ว้าว ผ่านตลาดสดบ้านห้วยลึกนะคะ มีผลไม้ต่างๆ ผักสดหลายชนิด ขายอยู่อย่างสวยงามค่ะ Chi le chi ตลาดห้วยลึก k'oˆ ve le naˉ, mvuhˇ faˉ hpawˇ k'e k'o, yaꞈ k'aw hpu hawˇ ve le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˇ ve pehˇ jaˇ. Tcuh huˉ gaˇ lawˬ lawꞈ cawˬ ve mehˍ le, iˉ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve mawˇ le, muiˬ nyiˉ kaꞈ le hawˇ lawˬ le cheꞈ muiˬ nyiˉ le, awˬ hpfuhˇ aꞈ nyi nyi k'o kaꞈ veuˬ caˇ g'a lawˬ lawꞈ e ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ paˇ nyi nyi ve chaw iˉ shiˍ maˍ shiˍ hpfuhˇ shu aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ va hk'a dawˇ lawˬ mehˍ le, cheꞈ g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ kaꞈ hawˇ ve le. G'a maˇ jaˇ le, teˇ hteˆ teˇ chi nyiˇ chi baꞈ ceˇ le cheꞈ le, g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ hteˆ hawˇ ve. A loˬ, k'e hpawˇ laˬ hpawˇ cawˬ k'o iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ le, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ca vuiˬ caˇ nyi le pehˇ jaˇ. Teˇ hteˇ loˬ, yaꞈ k'aw teˇ caˆ teˇ leh yoˬ le. นี่นะคะ ผลไม้ต่างๆ นะคะ อันนี้เป็นตลาดสดบ้านห้วยลึกนะคะ มีทุกอย่าง ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็ยังมีของป่านะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ส้ม โห ลูกใหญ่มากเลย ส้ม 3 กิโล 100 นะคะ มีผลไม้นะคะ ช่วงนี้ก็หน้าอะโวคาโด ก็จะมีอะโวคาโดนะคะ นะคะ มีผลไม้หลายอย่างขายอยู่ มีข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด โอ้โห แก้วมังกร อะโวคาโด สับปะรด แตงโม นะคะ อันนี้ก็ส้ม 3 กิโล 100 นะคะ ลูกใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ผักสดๆ โอ้โห น่าซื้อมากเลยนะคะ ห่อไว้เป็นห่อเป็นห่อ A loˬ loˬ loˬ, vuiˬ gaˇ ngawˬ ngawˬ cawˬ ve yoˬ le. ตลาดสดบ้านห้วยลึก le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'e hpawˇ laˬ hpawˇ cawˬ k'o ca nyi vuiˬ e le maˇ oˬ ve monˉ chaw ceuˬ law mehˍ le, monˉ le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve monˉ hk'aˆ hpehꞈ ve le. Meh awˬ ve law k'o awˬ hpfuhˇ teˇ yaꞈ ceˇ, maˇ meh heˆ k'o awˬ hpfuhˇ teˇ yaꞈ ceˇ le, อะโวคาโด le. Chi meh awˬ ve naˉ shehˆ kiˉ lo 50 baꞈ ceˇ le, chi meh awˬ ve le. Hk'e k'o chaw pawˆ maˇ meh heˆ k'o shehˆ kiˉ lo teˇ lawˬ e ceˇ le. Chi hpeuˆ mvuhˇ suhˍ le, jaˍ paˍ hpeuˆ mvuhˇ suhˍ k'oˆ ve le. Chaw haiˬ k'ai ve shaˉ ca k'o mehˍ ve le, chi kaꞈ jaˍ paˍ hpeuˆ mvuhˇ suhˍ k'oˆ ve mehˍ le. อะโวคาโด kaꞈ laiˉ yaꞈ cawˬ ve พันธุ์พื้นเมือง maˇ k'oˆ le, พันธุ์ laiˉ yaꞈ cawˬ law mehˍ le. Buccaneer ceˇ, Hass Pink ceˇ, Hass ceˇ, Hass awˬ hpfuhˇ caˇ hk'aˆ law le. Hass Pink, oˇ shehˆ kiˉ lo teˇ lawˬ e teˇ lawˬ le, shehˆ kiˉ lo teˇ lawˬ e, shehˆ kiˉ lo teˇ lawˬ e law mehˍ maˇ oˬ ve. Iˉ shiˍ maˍ shiˍ le, อะโวคาโด le sheˍ shu kaꞈ vuiˬ chehˇ ve maˇ jaˇ. Ca tuˇ nyi k'o le, hawˇ ve nyi sha jaˇ. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'e taw taw toˇ maˇ hk'aˆ jaˇ.